Ttṣawrat-id ad twalim, neṭṭef-itent-id di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Ass n letnin, 27 yebrir 2020, ɣef lewhi 1, 1:15 neɣ. Akka tettwalim, teqwa la circulation n tkeryas, akk diɣenni, la wid ileḥḥun f uḍar, meɛna mačči aṭas. Ḥala d kra imekwan i d-nwala, anda i d-qeṭṭun yemdanen tilufa-nsen, akka am la poste, akka am l'Actel n tilifun, internet, akk d leswaq. Ladɣa ssuq, marché couvert, temdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim, la circulation tella, aṭas n imagasins mazal ur ftiḥen ara, xas akkenni yettwaserreḥ-asen bac ad fetḥen, am wid iznuzuyen lqecc d wayen nniḍen. Akka tettwalim, dakini mazal la circulation tella. Tɣima akkagi alamma d lewhi n 4, 3:45, umbeɛd ad tenqes, axaṭer le confinement ibeddu, neɣ akman ibeddu ɣef lewhi n 5 n tmeddit arma d 7 n ṣṣbeḥ. Wagi d abrid n marché couvert. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.